sehingga dikeue laôt luwah, laôt nyang amat dalam, duek that, hai laôt ka maklum. Nyan ban peue tapeugah mantong uroe nyoe ngon laôt. Nyan, sehingga watée ka beujalan nyan, kaum Nabi Musa nyang patéh Nabi Musa, ka klik padum keunan laôt dikeue musoh likot. Ho lheueh geutanyoe lom, uroe nyoe ka jipeuhabéh lé musoh. Nyan ban. Namun sebelum lanjut, jangan lupa klik subscribe, like, dan lonceng notifikasi untuk mendukung channel ini agar terus menyiarkan syiar Islam. أما بعد. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم. Marilah sama-sama geutanyoe memanjatkan puji serta syukur bak hadirat Allah Subhanahu wa Taala yang telah melimpahkan nikmat-Nya, rahmat-Nya, karunia-Nya kepada bandum geutanyoe pada uroe nyoe, pada teumpat nyoe, sehingga geutanyoe ka dapat mendengar nasihat-nasihat, bimbingan-bimbingan, petunjuk-petunjuk daripada guru besar geutanyoe nyang baru tanyoe neuamanah, neupeusan, neuwasiat, dan nyatakan kepada geutanyoe bandum. Alhamdulillah. Selawat serta salam kepada penghulu besar geutanyoe, yaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu sekalian para rasul-rasul, penghulu sekalian para nabi-nabi, dan istimewa sekali menjadi penghulu geutanyoe, sehingga geutanyoe bandum menjadi umat daripada beliau. Ya, amat besar. Dan Nabi Muhammad nyang leubeh Isra Mi'raj, sehingga mulang kali pada Allah Subhanahu wa Taala untuk mohon kekurangan sembahyang 50 waktu, sehingga tinggallah lima waktu. Sembilan kali Nabi berulang-ulang. Nyan tanda besar Nabi Muhammad, tanda penghulu geutanyoe bandum Nabi Muhammad. Ya, dan geutanyoe menunggukan syafaat di yaumil qiyamah, di padang mahsyar. Dan beliaulah yang membela geutanyoe umat untuk masuk ke dalam alam syurga. Anugerah nikmat yang Allah karuniakan kepada geutanyoe bandum dengan petunjuk dan bimbingan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu alam. Bahkan nabi-nabi yang lain hana Isra Mi'raj. Nabi Musa di Bukét Tursina neubri lé Allah, "Ya Musa, inni anallah." Hai Musa, nyoe lôn peugah bak gata, ya, man Allah, ya, "Izhab ila Fir'aun innahu tagha." Tajak bak Firaun, karena Firaun nyang ka durhaka jih kepada lôn. Karena Firaun ka jipeugah jih Tuhan. Nyan ban padahai hana sapeue na nyang jipeujeuet lé jih. Bandum nyoe makhluk ataupun jeuet lôn nyang neukaruniai lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan lah umat-umat lôn, nyan hamba-hamba Allah, tanyoe bandum peujeuet Allah, makhluk Allah. Langét nyang tinggi, bumoe nyang reundah, laôt nyang luwah, eungkôt nyang paleng jai hana habéh-habéh, nyan bandum Allah Taala po, Allah Taala nyang peujeuet. Hana laén nyang meukeupeuah wala meumnuah dalam alam syeuruga. Le that bak kayée-bak kayée nyang beubuah, hana putôh-putôh dan hana habéh-habéh, dan hana payah ék, hana payah ringkeut, hana payah purieh. Ya, tapi bak kayée Mengundurkan diri, meunyoe geutanyoe sira duek, jeuet pat sira duek, meunyoe geutanyoe sira taéh, jeuet pat sira éh, meunyoe geutanyoe sira tadong, jeuet pat sira tadong, kadang-kadang meunyoe geutanyoe sira tajak, jeuet pat sira tajak. Kon lagée bak kayée nyang na dalam donya, ukeue miyueb bak tanoh, nyan lam cabeueng watée meunyoe taék le saboh teuh, nyan atawa patah cabeueng, atawa meuseuleuek aki, ka maté cit uyueb. Nyan lam syeuruga hana maté lé. Udeb sabe-sabe, muda sabe-sabe, umu 50 thon, peukayan leungkap, hana payah sabot, hana payah gosok. Nyan para hadirin sekalian, nyan nikmat Allah, karunia Allah. Oleh karena nyan, geutanyoe beriman, nyan rukun iman enam perkara. Nyan bertauhid, rukun tauhid peuet perkara. Nyan ban ka menyembah Allah nyang hana contoh, hana banding, hana tanding, nyang Maha Suci. Nah, sampai hari akhirat, hari himpunan, dihimpun geutanyoe di akhirat. Uroe Jumat di donya nyoe tajak bak Jumat meuseujid. Nyan ban ka. Nyan, dalam syeuruga, uroe Jumat meuhimpun saboh teumpat geupeugah Hadiratul Qudus, keunan Sabat. Nyan ban ka, nyan bertemu dengan Allah Rabbul Alamin. Allah hana meuteumpat, nyang meuteumpat geutanyoe. Nyang meusalah sampung. Allah hana meuteumpat. Nyan, nyang meuteumpat geutanyoe. Peue cit pat nyang geubuka hijab lé Allah Taala keupada geutanyoe manusia makhluk. Nyan insan, nyan hinan teubuka. Nyan ban ka. Oleh karena nyan, Nabi Musa neuhôi lé Allah, "Ya Musa, inni anallah, idzhab ila Fir'aun innahu thagha." Wa qulu qaulan layyina. Nyan tajak bak Firaun, keunan Firaun ka durhaka keupada lôn. Tapi lé gata takheun deungon leumah leumbot, bék taseueb jih, bék tacarôt jih, bék talakée poh jih, tapi deungon leumah leumbot. Nyan peugah bak Firaun. Maka Nabi Musa neujak bak Firaun, neuhôi Firaun deungon lemah leumbot mantong, kon siuroe dua uroe, kon saboh minggu, kon saboh buleuen, meuthon geuhôi deungon lemah leumbot. Jiseueb lé Firaun Nabi Musa, tapi Nabi Musa seunyum-seunyum saja. Walaupun jiseueb keunan Allah Taala han geubri nyan balah-balah. Nyan, sehingga akhé jih nyan Raja Firaun nyang kafé jipeugah droe jih Tuhan, nyan jiseurang Nabi Musa. Nyan, sehingga Nabi Musa 12 boh golongan kaum, nyoe takheun inoe 12 boh batalion, nyan, ka, nyan, keunan hana geuyue lawan lé Allah. Nyan, ka bak Nabi Musa trok lalu. Sehingga berjalanlah, keluarlah daripada gampông Mesir. Nyan, sehingga dikeue laôt luwah, laôt nyang amat dalam, duek that, ai laôt ka maklum. Nyan, peue tapeugah mantong uroe nyoe laôt. Nyan, sehingga watée ka beujalan nyan kaum Nabi Musa nyang patéh Nabi Musa. Ka klik padum keunan laôt dikeue musoh likot. Ho lheueh geutanyoe lom, uroe nyoe ka jipeuhabéh lé musoh. Nyan ban, sehingga kamoe padum ureuëng, ban 12 boh batalion meunurot istilah kheun geutanyoe, kamoe padum. Rupai bantuan bineuk laôt Jibril ka tidong inan, "Fadrib bi'asakal bahr." Kheun Jibril nyan tungkat nyang na bak jaroe, "Ya Musa, tapéh ie laôt." Maka tam neupéh lé Nabi Musa ie laôt. Nyan jeuet jalan 12 boh jalan. Nyan hana jak lé meuikot-ikot. Nyan 12 boh golongan Nabi Musa, 12 boh jalan geupeujeuet lé Allah Taala. Nyan di laôt nyang ka kreueh ka lagée dalam. Nyan trok bak ie 200, Milék lé Fir'aun ngon geujaga ini peuhabéh bandum. Nyan ban Nabi Musa dan pengikut Nabi Musa nyang patéh Nabi Musa. Nyan, ya, 200 thôn ie laôt lé Allah Taala ateueh awak Fir'aun. Nyan, meunyoe istilah basa geutanyoe nyan keumah ma keuham. Kon Mekah keumah ma, ma keuham. Ya, masya Allah. Ka habéh buhuk, ka habéh maté Fir'aun, jab mandum. Nyan, nyan Nabi Musa liwat. Nyan neukheun bak kaum nyan ka lheueh. Nyan ureuëng nyang hana patéh Allah, hana patéh Rasul, ka neukalon. Nyan ka habéh maté mandum. Ka habéh. Nyan geutanyoe neukalon neupeulara lé Allah ka liwat, ka liwat laôt. Nyan ban ka neubri saboh teumpat. Nyan, nyoe istilah kheun basa geutanyoe jinoe Laôt Mirah. Nyan, Laôt Mirah teuuem laôt. Nyan ban, habéh jeuet Fir'aun mandum, keumah ma jih. Nyan ban, Nabi Musa beserta ureuëng nyang beriman kepada Nabi Musa liwat. Nyan ban. Nyan keujeuet. Nyan segala macam pun na dalam laôt. Nyan ban. Nyan. Eungkôt rayeuk, eungkôt beutôk, eungkôt bungkôh, eungkôt piléh. Nyan leubeh-leubeh nyoe nyang geucok lé ureuëng binéh laôt. Nyan ban. Idéh Banda Aceh idéh. Nyan ban. Eungkôt piléh ka jipau dara. Alhamdulillah. Jadi, rezeki. Nyan ban, geuba lé Allah. Nyan ban, peue na meuiman kepada Allah, na dilimpahkan rezeki lé Allah, peue na meuiman. Nyan meunan teungku-teungku sekalian. Sehingga Fir'aun ka habéh maté, nyan ban, jicok manyét jipasoe, jipasoe meunyoe takheun geutanyoe, nyan pasoe dalam tong, nyan ban. Keureuna jahiliyah hana tanoh. Nyan. Pasoe lam tong. Nyan, cuma dalam tong malaikat pun dah peugah. Nyan, Allah Maha Kuasa. Nyan, ada tapeue teugantung bih malaikat tôb saja. Nyan, bèk tapeue-peue hantu. Bèk tapeue-peue hana rot geutamong malaikat, na rot bandum. Keureuna bri Allah keuhai nyan ban, keukuasaan, dalam, bri saboh-saboh jamaah. Jamaah malaikat hana saban ngon jamaah geutanyoe, teuga geutanyoe hana teuga lagèe malaikat. Nyan malaikat Jibril mantong. Watèe geupeugah lé Nabi bak Mi'raj, nyan ka trok Nabi Baitul Maqdis, nyan ka lheueh seumbahyang beujamaah deungon nabi-nabi nyang awai, phon bangkét nabi-nabi nyang awai khusus. Nyan beuribèe-ribèe, nyan ureueng seumbahyang ikot Nabi. Nabi menjadi imam dalam seumbahyang. Nyan Nabi neukheun grak, "Oh, ka jeuet." Nyan kheun Jibril, "Oh, ka jeuet." Nyan Jibril, pane na, syeuruga hana meusaboh langkah. Nyan maka geukheun beuet boh bungkông ie. Nyan, saboh buah, saboh arak, saboh madu, saboh susu. Lam peuet boh bungkông nyan neupiléh lé Nabi ie susu neujieb. Nyang kira habéh neujieb bandum lé Nabi, bandum umat Islam. Tapi, nyan, sekadar 2/3, maka umat 2/3 dalam Islam. Nyan, maka habéh tajieb, maka habéh. Nyan, geutanyoe umat Nabi Muhammad, nyan, ka meuiman mandum. Keunan hana habéh. Nyan, nyan hikmah. Nyan, di antara laén. Walillahil hamd. Nyan, keunan kiblat masa nyan Baitul Maqdis. Nyan, nyan Nabi di teungoh-teungoh. Nyan u langét. U teungoh u langét meununggu pajan peurintah. Nabi kana beukira dalam até untuk menghadap Baitullah. Nyan Ka'bah jinoe. Nyan di teungoh-teungoh, teungoh-teungoh. Lam seumbahyang trok peurintah Allah Rabbul Alamin pada Nabi, Nyang geukheun ya imamal qiblataini. Nabi geutanyoe imum dua kiblat, toh dua kiblat Baitul Maqdis, toh saboh teuk nyan keu Masjidil Haram, geupeugah lam seumayang. Di awak-awak kafé jipeugah sigaga saho, nyan pikeran droe Muhammad, padahai kon pikeran Nabi Muhammad, nyan peurintah Rabbul Alamin. Nyan, wah. Awak kafé beuna jiteupeue. Dan nyoe geupeugah kon pribadi. Leubeh-leubeh Abu Lahab ngon Abu Jahal. Nyan, wah. Jadi geutanyoe bèk jeuet keu ureueng nyang ikot Abu Lahab, bèk jeuet keu ureueng nyang ikot Abu Jahal. Nyan, Abu Jahal peue Abu Jahil. Nyan. Nyan, wah. Nyan gobnyan hana meuah, hana geupeuampôn lé Allah. Nyan, wah. Kan keuneuk ingkar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan, wah. Dah keuneuk ingkar, pane kan gobnyan ulèe ureueng. Nyan, mana ulèe ureueng, imum sigala ureueng. Nyan, wah, tapi lantaran geuingkar, sagai-sagai han kuatéh Nabi. Nyan, wah, ingkar sagai Islam. Sehingga geuundang Nabi. Nyan, Nabi nitah keunan ka geuundang. Jadi, nyan, wah, man ka jiteupeue, jitôb barô kurma. Nyan, wah. Jadi, watèe trôk bak mon nyang jitôb barô kurma, ka trôk Jibril keunan geupeugah, "Nyan mon, ya Rasul." Nyan, wah, bèk jijak lé. Nyan mon. Nyan, wah, ka keuh, hana jijak lé Nabi. Nyan, wah, nyan ka geupeugah, nyan mon. Nyan. Geuhôi di Abu Lahab, di Abu Jahal. "Ya Muhammad, bèk tagisa ilèe, bèk tagisa ilèe, nyoe pat lôn ka lôn preh gata, ka lôn preh gata." Nyan, wah. Nyan. Sehingga Nabi, nyan, deungon ka geuyue gisa, geugisa laju. Geujak pih laju Abu Lahab ngon Abu Jahal meuheuet di lawan. Mon droe geupeuek geutôm ureueng kurma lam geudeuk, rhot droe. Nyan, sehingga soe nyang tok han tok jaroe. Soe nyang jôk alat ngon ék hana nyang ban jeuet keu ék. Nyan, sehingga ka geuklik. Lam keuadaan ka geuklik nyan, geucok batu, "Putéh gata Muhammad, putéh gata Muhammad, beutôi gata Muhammad." Nyan, wah. Sehingga neujak Nabi, neutuyueng jaroe Nabi, tarek kuaci. Ka ateueh kuaci, "Hebat that kah Muhammad, eh?" Nyan, wah, ka leupah kuaci, ka geupeugah Nabi tukang sihé. Nyan, wah. Ka meunan. Nyan. Nyan, padahai droe geuh Nabi nyang cok. Nyan, wah. Ka meunan. Nyan, wah. Jadi kesimpulan, selalu, nyan, wah. Awak Abu Lahab nyan meumusoh ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma ngon Nabi teumusoh pulang. Nyan, ka hana pat jeuet iman lé, hana pat jeuet Islam lé. Nyan, wah, geupeudeh. Nyan, wah, daripada Islam, nyan keuh jeuet Abu Lahab, Abu Jahal, kafé pulai. Nyan, dalam buku sekalian. Jadi, naudzubillah min dzalik, tanyoe bèk rôh ikot jalan Abu Lahab, jalan Abu Jahal. Ikot jalan nyang ka geupeutunyok lé Nabi dan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan, mudah-mudahan geutanyoe jeuet dalam syurga. Nyan, atau roh himpunan, nyan, saboh teumpat, sapat geutanyoe deungon Nabi, dan deungon rasul-rasul, deungon ureueng mukmin, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, deungon segala wali-wali Allah, nyan, di saboh teumpat nyang bernama Kabiratul Qudus. Nyan, Allah hana meuteumpat, bèk takira Allah hana. Jadi, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala nyang hana meuteumpat, nyang hana meuhijab, nyang hana meuhijab, nyan, wah. Ka, nyan keuh nyang uram nikmat. Ka meurumpok ngon Allah, ka deungoe feureuman Allah, peue nyang geupeugah lé Allah nyan gèt that-that, nyan nikmat nyang rayeuk that dalam syeuruga. Nyan, Allah hana meuteumpat, nyang meuteumpat geutanyoe laén. Peue nyang teumpat geutanyoe laén, Hadhiratul Qudus. Nyan, uroe pertemuan nyan uroe Jumat. Donya nyoe tajak bak Jumat. Nyan, bah, ya kira meutepat di Baitul Qudus. Nyan, bah, ureueng nyang tem seumayang Jumat nyan jak bak Jumat nyoe, nyoe. Mau ureueng hana tem, ban ho malée na. Lam syeuruga nyan, peuminat mau nyang hana tem. Nyan, Ka, nyan, walau Allah neupeumulia Nabi Muhammad, segala isi nyoe ka geucok lom geucok. Umat Muhammad teubiet bandum lam nuraka. Ya Tuhan, hana seumayang, hana teuka seumayang nuraka. Teubiet umat Muhammad, teubiet bandum. Dan na kalimah la ilaha illallah, teubiet.